Hello everyone, once again welcome back to my another video. Aji la first news to Nagaland police pra Tuensang la maiki ekjon 22 years old ke Assam la mota ekjon 26 years old pra enika thurishe koa opor te police khan pra jua kali arrested kurishe koi kena press te release kurishe. Sub Divisional Police Officer Tuensang Manish Bhartia pra jua kali press te koa hisab te to victim la family pra to complain kura to 15 of June te tai khan harishe koi kena enika tai khan pra complain kurishe. Enika kuri kena police khan pra FIR lodge kura piche te tai la family pra enika details khan to jama kuri kena secret mission to Tuensang police aro Assam police majo te enika shuru kurishe koishe. Enika kuri kena accused to Barpeta district of Assam pra thakishe koi kena janibole parishe aro rescue and arrest operation to 18 of June te tai khan shuru kurishe. Enika kuri kena after 3 days piche te 21st June te tai khan accused aro victim to thuri kena loi anishe aro victim to bhal health te thakishe koishe. Formalities khan to sob tai khan police khan pra kuria piche te tai la family ke aro wapas pathai dishe aro accused ke judicial authorities ke forward kuri dishe, tai khan ke pathai dishe koi kena khobor pai ase. Source hisab te 7 month piche te accused to Tuensang te business enika kuri thaki kena marriage kuribole nimite tai Assam te loi jaishe hoile bi enika loi ja piche te etu victim la parents khan ke tai khan eku bi contact na kuria hoi jaishe koishe aro maiki victim ke several occasion te marishe koi kena tai khan khobor paishe koishe. To Tuensang la SDPO pra to kiba incident hoishe nohole to apni complain kuribole ase, incident ena hoishe koile to tai khan la contact number yate di kena ase, yate call kuri na tai khan ke inform kuribi so that tai khan pra para tak to tai khan modot kuribo koi kena khobor kuri na thakai to apni khan ke age janai di ase. Next news to moi khan la Home Minister Amit Shah pra sob party Manipur violence opor te kotha kuribole ase koi kena tai mati ase. Home Minister Amit Shah pra 24th June 3 PM Delhi te Manipur la halat karne kotha kuribo koi kena koi ase. Etu la announcement to Assam la Chief Minister Himanta Biswa jua kali log kura piche te tai announce kurishe koi kena khobor kurishe aro Manipur te jua kali rati 7:30 PM phale car explode hoi kena tinjon civilians ke injured kuri dishe koishe. Husal to bomb to SUV planted kuri kena thaka hoile bi Bishnupur aro Kwakta te phuti jaishe koishe. Security force khan la movement to disrupt kuri dibo, tai khan ke eneka maribole na dibo koi kena etu bridge to phutai dibole kuria hoile bi tinjon civilians ke hi jokhom kurishe koi kena khobor kuri na thakai to apni khan ke short pra janai di ase. Next news to center khan pra Dimapur te Unity Mall banabole karne 145 crore to allocated kuri dishe koi kena koi ase. Etu allocations kuria to whole India te 500 crore budget kuria pra Unity Mall kuribole nimite 145 crore to Dimapur karne allocated kurishe koi kena khobor kuri na thakai to bi apni khan ke janai di ase. Next news to state government pra government employees khan la salary aro wages to jaldi dibole nimite koi ase aro center pra sanctions kuri di kena ase koishe. Confederations of All Nagaland State Service Employees Associations team pra Nagaland to non revenues earning state ase, matlab to ini moikhan to khali salary te nishina depend kuri na thaki, moikhan nijor pra eneka kamai kena kha, nijor pra earning kura la eneka to nohoi. Etu karne salary te hi depend kuri kena thaki hoile bi Nagaland te salary dibole nimite bishi deri hoi thaki. Etu karne tai khan ke etu la matter te sai dibi koa time te bhal response aise aro etu la matter te jaldi sai dibo koi kena khobor kuri na thaka etu apni khan ke short pra janai di ase. Aji morning karne moikhan iman hi kuribo aro next video te log kuribo. Apni khan olop informative lagise koile to like kuribole na pahoribi aro share kuri dibi.